Gen Z Papa. Gen Z Papa, AKA the baddie. That Papa, I no need am. Okay. Guy boy. Oh. Gen Z guy boy. AKA the baddie. Na me, na me, na me. Eh, Papa, no mind, you worth like 4K dollars. K dollars. K dollars. Papa, you need to be 4K dollars. You no know dollars. Abeg, make una tell me, make una tell me. Make una tell me. Na our trader. Na our trader. Wetin be 4K dollars? Dollars, na be dollars. Dollars. K, na be thousand. I like this una language. Ah, e sweet. See, me, I don lie, una be my children. I no fit lie to una. See, as I just dey now, I need sharp girl. Sharp. I like that word. Na my friend tell me na, na my friend tell me say I sharp. Sharp. So me, I need girl wey still sharp. Wey go come dey, you know, all this my old bones wey dey massage am, wey dey make my blood dey young. But Papa, no be to see sharp. Oh, sorry. Baddie, baddie, Gen Z Papa. Dey remove that Papa, I no like am. Gen Z baddie. Or Say, we know, I know your title, no worry. Okay, okay, continue, continue. See am now. No be to see young girl. You fit toast young girl. If you see young girl now, wetin you wan tell her to convince her? Ah, that one still dey hard. Mama Gen Z, wetin you wan tell her? E dey hard again. How me take catch una mama that time? I take catch am. See, I just tell am say things don change o. Ah, you are the cockroach in my cupboard, the sugar in my tea. In fact, as I close my eye, I dey dream dey see you. Ah, kai! E don clear say Gen Z go burst our papa head. E go burst your head. Wetin na? You call Gen Z cockroach? Cockroach. Say sugar in your tea. You call feminist cockroach? Okay, wetin I suppose talk? Tell me. Like say Papa no say Gen Z no get respect o. Dem go insult you. See girl, if you see girl, you go talk something like, "How you take dey?" Dem dey like those kind things. Dem no like who dey beat around the bush. How you take dey? How far, show? How far, show? How you take dey? How you take dey? Oya, dey with me. Oya, dey with me. You come say everywhere good, no fear. Na that one dem wan hear. Eh? Everywhere good, no fear. How far? How you take dey? Oya, dey with me. Everywhere good, no fear. Wait o, wetin? I no understand. How you wan come take follow me like that? You don finish now. Papa, you know that word, everywhere good. If you know wetin e cover. Okay, you wan go dey ask Gen Z say, "Where do you work?" Or, "I work." Dem no dey like work. Dem wan just succeed. Dem no get time for all the work. So you no go talk. Na una work now. Things don change. Now things dey work for us. No wahala. I don hear. Instead of work, you come put where you dey club, where you dey ball. Ball. Okay. Wait, Papa, if I say you dey ball, wetin you go answer? You go say you don ball, so you go say you dey ball for Chelsea. I don't know. See, una days, men dey ball for Chelsea, but now we dey ball for club. Eh? Na wow. Go dey play ball for inside club. Now ballers no dey football team, but now ballers dey club. This na generation, sha, I no understand. Na we be lingua. Lingua. E dey confuse person. Papa. Oh. Ah, guy boy. Guy boy, guy boy. Eh? You know say I know you. I know your spec. I dey see the kind of my girls wey you dey look when dem come see me. So you dey hide, dey look my eye. Like father, like son. Eh? So, we just comot now, go find one baddie for you. We find one baddie wey you like. No be you like? I like. Oh, that was crap. I think say na him born me na. Na you I no sure. I like am. You wey your light face small small. Na you I no sure. Dey just. So I go bring one baddie everywhere. You understand? As she My head just dey. As she come, I'll just tell her say I just pay us a visit now, sit in our house small. Me and him go just go sit down there as if we dey busy for our phone. You understand? Normal tech boys. Tech boys. Tech boys. You understand? So the girl just dey here now. You go follow up. I wan make you give her lines. No be all those Bini Bini talk o. No wahala, no wahala. No be all those Bini Bini talk o. No wahala. I wan make you give her lines, make she believe, make she dey with you. Okay. If you play your thing well, she follow you go inside. You don get baby. Na so be that. You don reach like that. Wait, na so our body build. Wait o, Papa. I wan ask you one question now. If person tell you say, "Give me your wallet," which wallet you go give am? Wallet. Na purse I get. I go just enter house, give am my purse na. Oh. Ah, wetin again na? Wetin? Papa, you suppose get BTC address. What be BTC address again? I no understand. Ah, Papa, you get coin? Crypto. Which one? Coin wey we use during pounds sterling before dem come change to naira and kobo. Papa, no worry, no worry, because if we enter inside crypto, na crypto boys. We no go crypto for you now. You dey talk to crypto boys, so mo just give you girl now. We'll address that matter later. E shock me say my papa no dey crypto. So crypto no even get wallet. You see, no give me the wallet. No wahala. So make I coordinate. Mo go, mo go. Nah, you wan relax, dey wait for us. Make una go relax o. Dey arrange your lines o. Spray perf, Papa. No wahala, no wahala. Buy for you. Arrange lines o. No problem. Oh my God! Hi. Me? Hi. You no get respect? Which one be respect for this matter now? Who dey find woman suppose show respect? You dey find respect, abi woman? You go collect chieftaincy. You see am o, you see am o. That na you gree mo give am girl. See o, old man like this, you dey say hi. Na so you take dey greet your papa for house. Excuse me. Well, anyway, my daughter. Which one be my daughter now? My daughter, na you born am. I just tire. Where you from come? I'm from the east. East? Yeah, from Anambra. Ooh, Anambra. See, I get one friend for Anambra that year. We gather work for NEPA. Oh, see, they can cook eba. They come put ofe nsala. Ah, I dey enjoy am. Which one be eba? Which one be ofe nsala? Girl wey suppose ask whether she go take loud, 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 tire, laughing gas. Ah, so you mean say you sabi all those foods? Sure. Where you dey work? I'm a CEO. CEO? Yeah. Let me say, you get big company. No. On WhatsApp. Which one be WhatsApp again? Which one come concern CEO with WhatsApp? Online CEO. Person tell you say be CEO, you still dey talk, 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 talk. CEO get office. You no know how CEOs Gen Z dey be. Anyway, see, as I just see you now, you're fine. You dey make my heart dey make. Hold it there. What are you even saying? You are not even up to my kind of man. You are so local. Look at the way you are even dressing. No swag, nothing, nothing. But I like you now. Madiba, is this what you brought me here to do? No. I like you. You are the sugar in my tea. Oh. Papa, you sure say you ready for this thing we wan do so? Which one be NEPA? How you dey tell young girl say dey work for NEPA? NEPA. NEPA still dey?